Hag e penaos e vefe tro da treiñ an dra-se e brezhoneg? La louve, lakaomp le loup, ar bleiz. Bez eus un istor eus la louve, eus ar bleizez e Roma, quoi. Perak Romulus a sell eus eus ar bleizez. Met lakaomp e vo aesoc'h vo gant ar bleiz. Hein? Penaos e vefe moaien da dreiñ an dra e brezhoneg? Setu al latin a zo Romulus lupam spectat hag e brezhoneg e vefe Romulus a sell ar bleiz. Romulus a sell eus ar bleiz. Ha penaos e vefe moaien da dreiñ an dra en ur mod all? Da, eus ar bleiz. Emañ Romulus o sell. O sell eus ar bleiz emañ Romulus. Setu, dija e vez gwelet ez eus moaien e brezhoneg da ober gant un urzh, urzhioù disheñvel. E galleg eo atav ar rener, ar verb, hag ar renadenn dichamant atav. E latin n'eo ket se. Hag e brezhoneg eo disheñvel ivez. Setu en ma soñj, n'on ket aet o lâr e ar brezhoneg tost eus al latin, pe al latin tost eus ar brezhoneg, mes marteze tostoc'h eus an indo-europat kwa. Al latin a zo tost a-walc'h eus an indo-europat, hag ar brezhoneg e vefe tostoc'h eget ar galleg. Ha tostoc'h eget ar saozneg eus an Indo-europeat. Setu ma soñj, skolidi hag a oar ar brezhoneg a zo marteze barrekoc'h evit ober eget ar re all. N'on ket sur, met en ma soñj. Setu, ya. Ha daoust hag eo ar memes tra, Lupa Romulum spectat. Daoust hag eo ar memes tra eget Romulus lupam spectat. Troet e galleg hañ. Nann, n'eo ket. Met daoust eo memes tra lupam spectat Romulus. Lupam spectat Romulus a zo memes tra eget Romulus lupam spectat. Eo. Met lupa Romulum spectat n'eo ket ar memes tra. Setu e latin n'eo ket an urzh etre ar gerioù hag a lâr deomp petra zo rener, petra zo renadenn, mes an dibenn-ger. Aet ho peus loupañ ur wech ha loupañ ur wech all. Romulus ur wech ha Romulum ur wech all. Setu, pa eo loupañ e rener, pa eo loupañ e renadenn, pa eo Romulus e rener, pa eo Romulum e renadenn. Kompren ho peus, André? Setu pezh a zo diskouezet amañ-se. Oh. Romulus a zo un den hag en deus graet kêr, kêr bras Rom. Oh, istor. Ah, ya, peogwir pa zo kavet latin e vez anv ivez eus istorioù mojennoù quoi. Ah, posubl e vefe din kontañ deoc'h ar mojenn-se, m'ho peus c'hoant. Krokal. A oa o tont eus ger Troa. Ger Troa a oa bet distrujet pell zo a-raok. Pas Krokal, mes e dad-kozh pe Krokal en deus bet daou Numitor hag Amulius. Numitor a oa ar mab henañ. Setu eñ da vezañ roue goude Proka. Normal. Met Amulus en deus taolet an hent kuit hag en doa ur verc'h, Rhea Silvia. Hag Amulus, kemeret gantañ plas ar roue, en deus lavaret n'oa ket urzh, n'oa ket droad Rhea Silvia en em dimeziñ. Evel-se ne vefe ket bugale war an tu-se kwa. Met Rhea Silvia zo aet da bourmen hag en deus gwelet an doue, doue ar brezel, doue Mars. Hag ez eus bet daou bugel. Romulus ha Remus. Lavaret eo bet da Remus oa daou bugel hag en deus lavaret oa ret lak anezho 'barzh an dour. Romulus ha Remus. Evel piv, piv a zo bet lakaet e-seg war ar stêr? Moïse, ya. Memes istor eget Moïse. Met an dour a oa kre, ha Romulus ha Remus a zo en em gavet war, war ar ribl serr, hag aze int bet penaos lâret kemeret gant Gant tud ha n'int ket marv. Hag ouzh pa int deuet bras o deus lâret a-us hag o deus graet ur ger nevez. Hag a oa ha peseurt anv lak d'ar ger-se. Un anv o tont eus Romulus pe un anv o tont eus Remus. Hag o-daou o deus lavaret sellomp eus al laboused. Romulus en deus gwelet c'hwec'h labous. Hag e penn kentañ, ar Remus en deus gwelet 12 labous. Mes bouzek. Setu Romulus deus graet en deus kemeret ar plas kentañ. Hag en deus roet e anv d'ar pezh en deus savet. Setu Roma. Hag en deus lavaret n'eus ket droad da zont e-barzh. Hep aotre. Ha Remus evit dre faltazi en deus zo aet 'barzh 'barzh Roma kwa hag eo bet lâret diouzhtu gant e gant e breur gant e breur. Romulus en deus lâret Remus. Setu istor Romulus ha Remus. Un tammig gresianeg. An dra eo evit an trede klas n'eo ket, met gresianeg. Allez, daou evit ar gresianeg. Peogwir ma gemeran, ma gemeran ul levr, ul levr-mañ evit deskiñ ar gresianeg, ez eus anv eus ar brezhoneg e-barzh. Eo. Da skouer. Bez eus ur ger e brezhoneg da lâret alfabet. Met ne ran ket alies me gant gant ar ger-se. Lizherenneg. Lizherenneg a zo alfabet. Alfabet a zeu eus alfa hag ar beta hag a zo lizherenn, lizherennoù gresianek. Setu eo un alfabet pe ul lizherenneg disheñvel hag e vez graet gantañ er skiantoù matematik. Da skouer, petra eo graet? Alpha. Hag neuze, Ar beta. Hag se lavaret alpha, beta. Hag ar vaet eus oad ar ger alphabet. Emañ. Ar memes e vez graet evit evit Respont a zo amañ. Ah, pi, an zo pi. Hag zo evit gresian. Setu Na da skouer. Penaos e vez lennet an dra? Ah, dija emañ. An dra a zo to. Kleos. To kleos, ya. To kleos hag a signifi brud. Brud. Hag a zo tost eus un orin ur richenn indo-europel. Hag en deus roet ar memes ger e brezhoneg, ar ger klevet. Da skouer, Perikles, un den eus Bro-Gresian. Perikles a oa un den kalz anavezet, a veze klevet kalz traoù diwar e benn. Setu aet on peus gwelet penaos e heñvel ar ger gresianek hag ar ger brezhonek. Unan all peus c'hoant. Te, te a zeuio da, da, da skrivañ ar gresianeg peus c'hoant. Ha, deus. Ar ger-se, e ananike. Non, non, e, e gresianeg, e ananike. Ha penaos, ya. Emañ, ah, ya. O, esor. Ya. Mat, mat-tre, neoz. Hag un den yaouank, tost-tre, eus nevez. Unan all, te, eus c'hoant? Emañ ça. E Ananke. Ya. Ya, E-N-N-K. Ah. Pe, pemañ a vo aesoc'h. E-N-N-K a zo diaes memestra. Okuon. Oh, Matre, o buan. Hag a zinifi ar ri, buan, a zo. On peus da zo da skrivañ ur ger bennak e gresianeg? Eh, neuze. Enez, Kain. Oh ya, mat, mat eo se. Kaero, ya. Mat-tre. Hag a zinifi kaout plijadur. Hag a zo tost a-walc'h eus karout eme e brezhoneg. Tout à fait dans le même sens. Bez eus voilà. En an ken. En an ken a zo outi pezh a zo ret. Hag a zo tost eus an Ankou. Oui, a oar petra an Ankou. Ya? An Ankou a zo liammet gant petra? Ya, ar Ya. Ha setu e gresianeg e oan-me un tammig ar sañs, kwa. Peogwir e zinifi nemetken pezh a zo ret. Met an marv zo ret ivez, kwa. Hag e brezhoneg ar ger automne, evit doare eus an Indo-Europat, a zo chomet kreñv gant Ankou, an Ankou. O anemos hag a zinifi an avel. Bez eus ur ger all e gresianeg, tournement eus souffle. Met an O anemos hag a zinifi an avel a zo tost eus an anav. Ha petra an anav? E galleg, les âmes des morts. A lavaret vez e galleg atav, il a rendu son dernier souffle. Nor e pedur ez eus renadur hein. Mais do, porte, toura, toura o tont eus dour, dour o tont ivez eus dour, ar ger saozneg, en ma soñj ivez. Non? Ar ger saozneg a zo soñj vat. Ah. E setu ar ger saozneg se a zeu eus ar ger indo-europat-se dre ar brank ar brank germanik. Ha goulennoù met vraiment, peseurt puisque an dra zo start memestra, non? Skouerioù all 'meus aon e gresianeg eus gerioù tost eus ar brezhoneg bremañ. Da skouer, genau, genau hag a zinifi Genau a zo genel. Donner naissance à. Ba, goulennoù bremañ. Ah, ya. Hag-eñ barzh an alfabet latin pe brezhon pe brezhon hag-eñ barzh an alfabet latin pe gresianeg ez eus c'hwec'h lizher? Nann, pevar warn-ugent e gresianeg. Hag e latin memestra, mes e latin e vez graet alies pe a-wechoù atav gant J. Ha gant U. Met alies e ar memes lizherenn eget I. Perak? Peogwir e oa aesoc'h skrivañ mat eget an all. Setu ar ger Youennis, da skouer. Youennis, ya. Moaien vefe da skrivañ Youennis. Se. Pe An U a zo skrivet evel ar V. Ivez gant va steloù da skouer, e aesoc'h ober al lizherenn-se eget al lizherenn-se. Gregach evit ar gresianeg kozh. Met gregach a zinifi ivez jargon, setu n'eus ket bet c'hoant ober gant ar ger-se. Tro 'peus bet da gomz gresianeg?